Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sobat. Kembali lagi ke Pak Eng. Hari ini kita akan membahas cara membongkar mesin motor 3 fas. Oke. Saya masih akan dibantu sama rekan saya, Mas Roni dan Mas Rifai, yang dengan senyuman dan kegantengan mereka bisa meluluhkan dunia. Oke sobat, langkah pertama kita bongkar cover yang ada kipasnya. Tapi hati-hati sobat, karena situ ada sepinya juga. Oke. Terus berhubungan ini agak susah sobat, jadi kita main pakai apa ini? Kebuka sobat akhirnya. Oke, udah kebuka. Sini, mari. Oke, ada yang tahu ini apa ini? Kumpulan umparan tembaga. Ya, ini namanya stator. Kumparan lilitan kumpulan tembaga, bukan emas sobat. Ini tembaga tuh, lilitannya rapi, tebal. Nah, dan ini rotor yang untuk penggerak. Jadi stator itu diem, yang rotor ini muter sobat. Terus di sini ada bearing juga. Kebetulan kita hari ini mau ganti bearing juga. Nah, ini bearing. Oke. Udah bagus. Oke sobat, hari ini kita sudah belajar cara ngebongkar dan ganti bearing motor 3 phase. Untuk sobat yang baru gabung, jangan lupa bantu channel Pak Eng dengan cara di subscribe, like, dan komen buat ngasih masukan ke tim Pak Eng biar bisa sama-sama kita membesarkan channel ini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.